Malawi today. Ng'alulization ya lero pa 21 Okutobala ndisana kupasireni kapena ndisana lankhule za mu ng'alulization ndafuna ndikuziwiseni a Malawi uthenga wapaderadera kuchokera ku seeded komanso Malawi First kunena kuti mademo amene adakonzedwa kuti akhalapo pa 24 lachinayi likubwerali amenewa asinthidwa kupita pa 30 lachinayi la mulungu wa mawa chifukwa chonena kuti talandira overwhelming support ma endorsement ochokera magulu osiyanasiyana komanso mabungwe amene ali kunja a Malawinso amene akukhala kunja kwa dziko lino ena ku America ku Britain ku South Africa ndi maiko osiyanasiyana ngakhale ku Japan kunena kuti akufuna abwere ena apereke chithandizo chawo siku limene lizakhale kuti mademo amene amayerekezedwa kuti akhala mu mzinda wa Lilongwe wokha a Malawi eni yake a dziko lino akana kunena kuti tikufuna mademo akhale ku Blantyre ku Zomba ku Nchewu kwawo kwa BN kumene kudachoka malemu Saulos Chilima ku Lilongwe ku Mzuzu mademo afuna akhale madera amenewa choncho a Malawi tikufuna tikuziwiseni kuti mademo amene amayenera kukhala pa 24 amene waja asinthidwa kupita pa 30 motere kuti inu amene mmamukonda SKC komanso amene mmakonda dziko lanu poganizira ngozi imene idatigwera muno Malawi pa 10 Juni 2024 pamene boma lilibe nazo ntchito sakufuna kupanga zimene a Malawi akufuna sakufuna kuyimisa ntchito President Chakwera kuyimisa ntchito ngati wamkulu wa ame wa ku aviation komanso kupanga kafukufuku othekera kuti a Malawi aziwe kuti kodi chinachitika ndi chani amene anachosa black box ni ndani amamunamiza president yokha amamunamiza khama uzana zona kuti ndege inafika kunzuzu sidatere ni ndani anamuuza ndani kuti ndege idamenya chiphiri ndi ndani zonsezo a Malawi akufuna mayankho choncho mademo alipo ndipo tikuganizira zonena kuti nkuthekera kuti zonse zikayenda m'malo mwake popeza tikuchita konzati ndi mafumu aku Nchewu tikufuna lachiwiri chifukwa mademo azakhala lachitatu pa 30 lachiwiri pa 29 tonse tikakumane ku Nchewu tikasanzike kwa BN ena ochokera Mbalaka mukwa Shaniru malemu Shaniru Muluzi tikasanzike kumanda kwawo kuti ife tikunyamuka sopano palibenso zobwerera mbuyo palibenso zoopa kaya winake aopseza khasa aopseza zimunyasa khasi zimunyasa kuma mademo aziko lonse madera wonse matown wonse masite wonse alipo ndipo ngati zimene zizi siziyankhidwa ngati Chakwera ndi ministers ake sapanga the needful by instituting the commission of inquiry ife tizakuuzani a Malawi kuti madera wonse ma district wonse tiyeni tipite pa nsewu koma tikufuna tikusimikizireni kuti paja ineyo ndikayamba changa sindimabwerera ndipo sindimapwekesa mukuziwaso inu kuti nami waso naye samapwekesa ife tabwera kuti tiyimirire a Malawi akufuna kwabwino amene akumva kupweteka ndi imfa ya anthu amene anamwalira mosadziwika bwino kuchikangawa mu ndege imene inalibe black box mu ndege imene inalibe communication device mu ndege imene munalibe mobatire mu ndege imene china chilichonse chinali chosokonekera pa siku limenelo maumboni yake osadziwika bwino ndiye tikunena kuti mademo amene amayenera kukhalapo pa 24 mu mzinda wa Lilongwe alipo inde koma achitika pa 30 chifukwa tikuyamba tikakhala ena akakhala ku Blantyre ena akakhala ku Mango not Mangochi but Zomba Mangochi tikukonzerani masiku anu koma Zomba Blantyre Lilongwe Mzuzu
choncho amene mukufuna kumva zambiri imbani 0 manayini awiri 346 2700 0 manayini awiri 346 2700. imene ndi nambala ya namiwa. ife ma activist eni a genuine osakhala manjanjawidi oti afuna zingoba ndalama za Malawi sitimabisa manambala athu. ine yanga ndi 0 manayini awiri 365 maziro atatu 5 0 manayini awiri 365 maziro atatu 5. imeneyo ndiye ya boni Kalindo sitimabisa iyayi. tikamanena kunena kuti ziko ili ndila mamafiya, ziko ili likuyendeswa ndi mamafiya Malawi muzikhulupirira. Miyezi 4 yapitayo ndakhala ndikumanena kunena kuti boma la Chakwera lapereka diru ya mapasipoti kwa mwana wathu wa nyumba ku State House. kampani yake ya mwana ndi amene akupulinta mapasipoti, komanso mapasipoti yo ndi a fake. kunabwera manjanjawidi ena ndikutukwana winikondo wa madrama wabakiri muluzi ndosuta chamba ntanyi wansa amaganiza anasusa kuzisusa zimene zija kuphatikizapo ndi andale ena ma activist ena pakana nakapanga ma press conference monga amene swata apangire lero chifukwa leronso kuli press conference ena yodana ndi amene akukonza mademo zipani zimene zikudana ndi akufuna kupanga mademo ati afuna adane akudana nazo zimenezi amene akukonza mademo okhuzana ndi mmene meki yakonzekera zinthu zawo. choncho amene ajawo akhala akupanga ma press conference kutisusa kutinyoza ife kuti zimene tikunenazo ndi zonama. Ma passport akutuluka ndi ya genuine. lero tikunena pano anthu ayamba kubwezedwa. ndizomvesa chisoni kwambiri kuti dziko la Malawi lizikapanga ma passport a fake amene alibe readable line kupita nawo kunja khaya kupita nawo ziko lanje anthu akubwezedwa. zulo likapena zana anthu okwanira 17 abwezedwa pa Bet Bridge. ndizomvesa chisoni chifukwa passport ndi document yofunikira kwambiri imenenso imaonesa integrity ya ziko, even integrity ya leader amene akulamulira zikolo. koma kunoko ku Malawi ndikophweka kwambiri tili ndi asogoleri amene who just go away with it. Malawi tinafasa kwambiri, tinasekerera anthu amene wawa kwambiri. sindimadziwa kuti kodi ifeyo tinalozedwa tinapepereredwa mankhwala chifukwa tungakhale Malawi kuphatikizapo oso andale azipani zosiyana zosusa aliyense ali pa ize zokuti zinthu zikuonongeka Malawi muno simukudziwa iyi khangati simukudziwa koma mukudziwa zokuti zinthu sizili bwino Malawi muno kumakhangati ayi ndithu sizikukukhuzani. lero Malawi okwanira 17 ali stranded muziko la enyake abwerera bwanji kwawo, alibe mwina ndalama, alibe chakudya, alibe malo ogona. ndipo ngati paziko lapansi kuli passport yophweka mbuyomo kunalinso chitidwe wina umene anthu akunja ngati aku Arabu Emirates ochokera ku Nigeria amatenga passport numana mangati Malawi aliko to Malawi ambiri onamizira ngati ndi Malawi koma ali ochokera maiko akunja amene ali ndi passport ya Malawi. passport ya Malawi ndi yophwekesesa, document yophwekesesa paziko lonse lapasi. ndiye tikamakuuza ni kuti ziko ili ndi ziko la manjanjawidi, ziko la mafia limene likusogoledwa ndi mafia wankulu. muzimvesesa chisanzo ndi chimene chichi passport ndithu imene imakhalira passport ya dziko ndithu anthu azikabwezedwa pa airport ena kumabwezedwa m'maboda kumanena kuti passport yanu ndi yopanda value ndipo ikukanika kuipanga scan. ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri, ndi zinthu zomvesa chisoni. ndipo wiki inoyo nene pano mosabisa wiki ino ndi do or die, do break or you are going to make things right. maka inuyo a opposition
pakali pano pa malipoti amene akuchokera m'masenters ambiri amene akulembesa ameki akunena kuti anthu ambiri akuyimba kumanena kuti kodinso pano amekiwo asegulira inde, koma tikalembesera chani popeza maujeni chanzika chatu sanatipase pakana lero. Anthu ambiri akuyimba mafoni kuti sipano ndiye zikhala bwanji, bola atu nthawi ya DPP amakhala pa wa NRB apa amakhala pa wameki, koma ulendo unowo oyi ndithu anthu sakulembesa. Imene iyi ndi nkhani yokuti inu a opposition mukanayiyang'ana ndi diso lalikulu muone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Pakali pano tikunena pano ngakhale ma officers akumekiwo amene apangidwa achitidwa deployed kuti akalembere kale ujeni imene mukaundula umene wa vote angonyamuka kumapita kumene kuopanda ma allowance. Ndipo ma allowance achi ndikuuzeni nthawi yonse imene atakhalire kumeneko alandira 189,000. Chikhaliyeni cho apolisi ongopereka security akulandira 980,000 apolisi. Ndipo apolisi otu amene apita kumeneko atengana nawo okhaokha. Kunali list imene anakonza mma station imu anayika pakana kuidinda pa ujeni pa board usiku wokuti anthu apita mawa inangobwera ripoti kuchokera ku area sate kunena kuti onse aku area sate ndi amene akachite mani malo amene wawo, motero kuti atangana ndi anawo. Ndi pali mabwana ena amene atenga anawo 5 aliyense amuuza kunena kuti awa polisi ngati ali wankulu bwana wakumene kwa area sate aliyense ali ndi anthu aje 5 anthu 5 amenewo auza kuti akamabwerera aliyense azapereke 300. Ndi ngati uli ndi anthu 5 pa 300 ndi 1.5 ukakhala nawo 10 ndiye kuti wa polisi amene bwana amene akulandira 3 million. Ndi mmene zilili tumadiru andi anthu apita ku field opanda ndalama, komanso ndalamazo akaperekeso kwa mabwana awo apolisi amenewo. Ziko limene sili kudziwa chimene likuchita, ziko limene anthu ake ndi osokonekera, ngakhale a opposition akukhala ngati sakupita kuzisankho. Nde wiki inoyo ndi pamene kapena lero ndi pamene ziko lidziwe kunena kuti ku Malawi kuno tili ndi opposition kapena ayi. Chifukwa mmene zikuyenderamu kunalinso bwino ino a opposition mukanangosalenda kunena kuti zisankho izi simupanga nawo, chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti mwalo wa mpikisano umene inu mulephere, chifukwa zambiri nzosokonekera. Malawi muno mutu palibe chimene chikuyenda. Tikapita ku Nzuzu kuli anthu ochokera ku Dunduzu Musiro kumene kukuboma linalanda malo awo anthu akumeneko community yakumeneko malo awo amene amalimapo 72 hectares. Kunama kuti ati azapasa ati chipukuta misonzi ati kumeneko kufuna kubwere ma factory kuchokera chaka cha 2021 pakana lero anthu osanalandire. Malo ena ndi kucheni kumatindi ku Blantyre kumene kuli matangi amafuta kumene konso anthu analandidwa malo awo pakana lero sanapasidwe ndalama. Malo ena ndi awa ali pa ujeni pa GDC ku Blantyre kumenenso a Malawi housing akunama kuti ati malo amene ajawo ndi awo, malo ajasi yawo. Ndimati ndikupempheni inuyo mafumu aku Dunduzu Musiro komanso ndikupempheni inu mafumu ku Blantyre ku Matindi, ndipempheso mafumu ozungulira ku GDC ku Blantyre kunena kuti muauze anthu anu mukalowe m'malo mmene mumuzilima. Nthawi inoyo mvula yasala pang'ono ndipo anthu amadalira chimanga ku Malawi kunoko kulibe, ku Malawi kuno kuli njala. Kodi anthu ngati salima akadya kuti? Ndiye ndikupempheni inuyo mafumu aku Mzuzu ku Dunduzu Musiro auzeni anthu anu ndipo okufunsani munene kuti ndanena ndi ineyo, ngati kuli kumangidwa ineyo ndimangidwe. Koma anthu onse amene munachoka ku Dunduzu Musiro bwererani kumalo kwanu chifukwa boma ili ndila mamafia kufuna kubereni. Kafukufuku wathu akuonesa kuti pali munthu ina wandale akufuna atenge malo amene aku Dunduzu Musiro.
akufuna akubereni, komanso inu akumati ndibwererani, mubwerere pamalo panu muzikalima, chifukwa anthu amene wanthu okuba. Boma la anthu okuba ilili limene limangonama, limene lili ndi 100 billion ya fetereza kuti abweze ku makampani amene anatengako fetereza zaka zambuyomu, akulephera kupereka. Ndipo fetereza ku Malawi kuno kulibe, boma la Malawi lilibe fetereza, ndi mmenenso lilibe mafuta. Kutereko kuchokera lero kupita wiki imene kukafika pangana mwezi wa mawa, Malawi muno ndi pamene anthu muti muziwe kuti President T naye ni mafia, kusanje kuja amakamenya filimu yonamizira ngati akulandira mafuta. Koma zonsezo zili zonama, mafuta muno mulibe, fetereza munomo Malawi muno mulibe. Malawi muno ngati chilimo chinthu ndi passport ya fake imene akupanga mwana wathu, kampani yake ya mwana wathu ndi chimene chilimo Malawi muno. Chocho iwe ngati ukufuna kuti upeze chinthu, pita ku immigration ukatenge uje ni passport ya fake imene ikupangidwa ndi mwana wathu wa pa State House. Koma kuti muganizireko kuti mpeza zabwino, ayi, a opposition samalani, anthu awa akukupusisani, kutero kuti kunena panopa anthu akuvutika ku field, ndipo palibe amenenso akulembesa chifukwa anthu alibe chanzika. Munayenera process imeneyi muyimise, ngati simuyimisa is a recipe for disaster. I'm just warning you, kunena kuti if you are not doing the needful is a recipe for disaster. Mukonzekere kuti pasiku limenelo mukamaza lephera pakali panopa musazaname kuti ayi mwakuti takuwuzani za machini mochuluka. Pakali panopa tikunena panopa machini amene akunenera ati khasi mathematic amene ajawo ayikakale mu system 1.8 million kuthamangiranso ku 2 million. Aya MCP Yawina Kale tikunena pano, mukangolola mathematic izi nikungokuuzani the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TJ Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.